Selamat malam, Om. Selamat malam, Mas. Tapi dong, biar ya. Kayaknya pernah ketemu ya di mana ya? Di mana ya dulu? Temang. Magelang. Mungkin ya. Mungkin ya. Kali ini kita berjumpa lagi di Yogyakarta. Dan Mas apa ini? Dan lalu ya, Andika, Mas. Mas Andika. Oke, saya agak lupa-lupanya. Ini di sini bawa apa aja ini, Mas? Bawa lobet, Mas. Bawa labet. Ya, Labetnya ini ya ini, Mas. baru ya? Ya, gimana ya? Enggak baru sih, udah sekitar 6 bulan. Oh, 6 bulan. Ya, 6 bulan. Ya, kalau belum setahun itu Masih baru ya? Masih baru. Oke. Setelah melepas labet kontraknya yang namanya Siliwangi. Siliwangi, sekarang dapat labet juga Kaisar. Kaisar. Ini, Mas. Asal mula dari Kaisar itu dari mana sih, Mas? Dulu burung dari Jakarta ya. Burung dari Jakarta. Terus sempat ke Bandung juga. Sempat ke Bandung. Muter-muter. Apa dia agak bingung, Mas, kalau muter-muter gitu? Kan bisa terbang. Oh, bisa terbang. Oke. Dulu dapat burung Kaisar ini dari mana, Mas? Dari Bandung? Dari Temen lah, temen ya, dulu temen ya, temen Facebook, terus kita chattingan lewat WA, kemudian saya cocok, alhamdulillah. Dulu bahan ya, bener murni bahan gitu ya? ya sudah materi, Mas. Sudah materi. Materinya gimana, Mas? Kaisar itu sudah gacor Gacor. Ya, cuma dulu ngawinnya kan masih agak susah. Ngawinnya agak Ya, susah. PR-nya ngawin dulu. Oh, PR-nya Kaisar. masih ngawin. Ya, PR-nya masih ngawin. Kalau masalah ngawin itu yang agak susah ya, Mas? Ya, karena kan dia kan apa namanya, kadang jantannya birahi, betina belum mau. Jantannya birahi. Ya, belum mau. Ya, ketemu pasnya itu ya alhamdulillah dia mungkin di Wonosobo agak dingin. Jadi mau kawin sendiri. Beda ya sama orang gitu. Ya mungkin hampir sama ya. Sama. Kalau sama orang kan ya gitulah, jangan dibahas lah. Ini soal bahas labet ya. Kalau boleh tahu dulu beli burung ini harga berapa sih, Mas? Dulu beli harga bahan lah, Mas. Harga berapa? Ya, harga bahan. Ya, dulu ada apa ya? Sempat tukeran sama bahan juga. Tukeran sama bahan. Ya, tuker-tukeran sama bahan. Oh, tuker-tukeran sama Tuker-tukeran bahan. sama bahan. Ya, alhamdulillah sama-sama rezeki lah, Mas. Sama-sama rezeki. Bahan yang saya tukerkan ke teman juga rezeki, ya alhamdulillah. Kaisar juga alhamdulillah rezeki. Step by step dari burung ini ya, Mas, namanya Kaisar. Itu dulu udah beli udah gacor. Itu step by stepnya burung gacor langsung ke konslet tuh gimana sih, Mas? Kalau materinya kan apa namanya lagu ya, dari lagu itu memang Kaisar dobelan juga kan keluar. Jadi kalau burung gacor sama bocor itu kan agak beda ya. Oh, burung gacor sama bocor Ya, agak beda. Kalau bocor itu kan biasanya dobelannya udah mau keluar. Ya. 3 kali, 4 kali dalam 1 kali apa istilahnya, dia ngekeknya itu bisa sampai 4 kali kayak gitu ya. Kalau Gacor kan paling sekali, terus nanti jeda agak lama bunyi lagi, ya nanti jeda lagi bunyi, ya itu rajin atau gacor kan sama ya. Cuma kalau bocor itu ya menurut saya dobelan itu keluarnya sudah rapat jedanya. berarti awal mula dia gacor terus jadi konslet tuh dikasih apa sih, Om? Dia ngawin, Mas, dulu itu. Ngawin? Iya, ngawin. Jadi apa, sama betinanya kan cocok ya. Cocok, terus saya apa namanya kasih sarang supaya Sarang. ya dia birahi larinya kan apa ngawin ya, supaya kalau saya mikirnya biar nanti nelur gitu kan. Nelur, nah, biasanya telur pertama itu nanti enak bisa jalan lapang gitu, maksud saya gitu ya. Telur Alhamdulillah pertama bisa jalan lapang. ya. Gacornya kan sudah, ya, dobelan sudah ada, Dobelan cuma sudah ada. lapangnya kan belum jalan. Oh, lapangnya belum jalan. Ya, nah waktu itu biar supaya jalan lapang, apa prinsip saya supaya dia nelur dulu. Oh, prinsip
Prinsip biar pertama itu nelur dulu. nelur itu kan birahinya makin kedongkrak ya, karena betina kan nggak mau dikawin kan otomatis kalau nelur. Nah telur keluar 4, saya coba buat laberan, ya buat laberan, ngelatih di pinggir gitu. Terus apa namanya ya sering dibuat laberan gitu di Wonosobo ya. Alhamdulillah jalan sekitar berapa ya, 3 bulan lah mas. 3 bulan itu nemu kuncinya di lapang. Nemu kuncinya di lapangan. Nemu kuncinya di 3 lapang. bulan. Settingannya, belajar settingannya itu Belajar untuk kaisar settingannya. itu 3 bulan. Makanya kan memang ya apa kita bermain jantan juga sudah gacor, kadang-kadang di lapangan belum mau ngunci. Ya tetap harus sabar lah, karena ini kan materi sudah ada. Gitu. Jadi ya setidaknya kita mau berusaha supaya di lapang juga mau gacor kan. Terus step by stepnya ke labet gacor ke konslet. Iya. Kalau misal buat pakan sendiri tuh buat pakai apa mas? Kalau kaisar dulu sebelum ngunci masih kenceng mas. Pakan kenceng? Iya pakan kenceng, tetap masih pakan kenceng karena kan kita dongkrak birahinya. Alhamdulillah betina juga dia mau lama-lama rajin kawin. Kadang sehari itu bisa 4 kali, kadang 5 kali. Nah kalau pas lomba kayak gini dia kan tadi aja kawin 4 kali, di lokasi lomba itu 2 kali. Ya pagi itu udah 2 kali dulu. Jadi hari ini alhamdulillah 4 kali dia kawin. Jadi alhamdulillah rajin dia. Kita kadang-kadang juga kalau sudah ngunci seperti ini kan tinggal jadwal. Jadi posisi pas telur itu bertelur ya, posisi bertelur istilahnya nanti kita main yang agak deket-deket. Nah kalau pas kayak gini posisinya telurnya udah saya cabut itu kan main jauh sama betinanya di bawah gitu kan lebih enak ya, jadi nggak terlalu berhati-hati karena ada telurnya gitu mas. Alhamdulillah dia rajin telurnya juga, jadi dia kawin dalam jangka waktu 3 sampai 1 bulan nanti nelur lagi seperti itu. Jadi kita malah bisa menjadwal ketika nanti ada event yang besar, event yang bergengsi, nanti kita bisa jadwalkan. Seperti ini kan posisi pas lagi telur habis saya cabut, ngawin lagi rajin-rajinnya gitu ya. Alhamdulillah di gantangan juga durasi tadi juga bisa dipantau, alhamdulillah juga bagus lah mas. Keluar ya durasi. Iya, alhamdulillah. Ini Mas Andika Kalau nih. ngomong-ngomong soal tentang stabilnya labet konslet ini gimana sih mas? Kalau kestabilan, kalau jantan itu intinya kan di betina ya, ngawin dia ya. Betina itu sama-sama istilahnya cocok lah ya, cocok. Jadi ya kayak manusia lah ya, kita sudah ada pasangan, istilahnya cocok gitu, otomatis kan kita juga nyaman. Jadi mau dikerja di lapang juga nyaman, mau istilahnya proses bertelur, proses kawin juga dia nyaman gitu mas ya. Alhamdulillah. Ini Mas Andika kan tadi kan saya sempat mengamati ya, jadi perkembangan dari Lovebird Kaisar kan saya tahu sendiri ya, Ya, dari awal kemunculannya sampai sekarang Dari begitu. sejak bahan ya dulu. Dari sejak bahan sampai sekarang bisa dicek di channel saya maupun di Mas Nur. Ini mungkin pemain juga pengen tahu ya, rahasianya kan hari ini double winner ya, juara 1 dan juara 1 ya, tapi di tiket utama tadi nggak kebagian tiket ya. Tiket utamanya ini. Oh, tiket utama juara ini. 1. Tadi yang gantangan 36 nggak kebagian tiket. Ya. Ini kalau untuk soal tiket utama dapat. tiket utama istimewa kerjanya juga. Tapi soal settingan lapangan gimana Om? Mungkin teman-teman yang lain pengen tahu. Untuk Kaisar settingan lapangan itu dia kuncinya itu malah non EF. Non EF. Ya non EF. Jadi yang penting itu apa namanya, jangan terlalu gacor waktu saat di pedok seperti ini. Jangan terlalu gacor. Kalau misal gacor ya kita stop. Ya, di apa istilahnya dikasih jari atau mungkin pakai pipet sedotan. Itu yang penting dia itu yang pertama kawin ya, kawin. Yang kedua di pedok itu jangan sampai terlalu gacor, jangan sampai terlalu bocor gitu, biar nanti di gantangan itu bisa maksimal ya.
Ibaratnya Memang ora saya settingannya- sih ya. Ya, settingannya memang dia apa namanya? Mungkin nyimpen tenaga ya, Heeh. nyimpen tenaga. Tapi untuk Stabil. apa medot dari untulannya berapa sesi? Ngelepas Ngelepas dari pasangannya. Ini kan di bawah ini kan itu lepasnya itu berapa sesi? Kalau ngelepas itu ini apa namanya, sesi terakhir itu turun langsung dilepas aja udah, gitu aja. Praktis kalau ini nggak Oh, praktis perlu ya? pakai apa EF dulu, nggak perlu pakai yang lain-lain, dalam artian settingan lapangnya memang saya bikin Simple ya. ya, simple. Tapi Jadi langsung selama cabut aja. selama main jauh betinanya selalu di bawah atau Ya, kondisional? saya usahakan betinanya tetap saya bawa. Oke. Karena meskipun tidak dibawa tetap jalan, tapi supaya tidak terlalu kasihan ya. Ya, ibaratnya mikir ke ya, Ya, di rumah terlalu lama dipisah itu meskipun jalan, tetapi saya kepingin supaya apa namanya dia nyaman lah. Kalau di pedok ada pasangannya begini kan Iya. lebih nyaman daripada yang tidak. Nah, Meskipun yang tidak pun tetap jalan. Jalan. Gitu, ya. kayak ya ibaratnya seperti manusia ya, kayak Mas Ya, Andika mungkin lebih nyaman. kalau istrinya dibawa kan lebih nyaman. Nggak ditelepon dari rumah. Ya berarti istilahnya settingannya dibikin simpel, memang perjalanannya agak lama ya dibandingkan Siliwangi ya. Ya, kalau Siliwangi itu saya gantang 2 kali, dia alhamdulillah kan ketemu ya settingannya. langsung ketemu pembelinya juga. Padahal baru 6 kali gantang ya. Ya, 7 kali gantang ya kalau Siliwangi. Langsung Ya. sold out. Nah, kalau ini kan kita agak lama di proses nguncinya. Jadi memang saya sabar di laberannya ya. Laberannya itu memang di Wonosobo itu dulu waktu awal nyeting lapangannya itu memang prosesnya agak membutuhkan waktu. Kayaknya ini ya juga hampir mau sold out ya. Nah, ini semoga ini dengan kerja yang maksimal ini ada orang yang mau ngelirik ya, karena biasanya kayak Siliwangi itu berapa kali gantang yang sold out, tapi ini saya memperhatikan ini mungkin belum saatnya berpisah dengan Mas Andika Ya, ini. Mas Oke. saya juga masih sayang. Masih oke. sayang. Tadi terima kasih sekali Mas Andika sudah mau berbagi lagi tentang settingan lapangan. Mudah-mudahan bermanfaat untuk semua yang menonton. Tidak ada niatan untuk sombong ya. Iya, enggak ada. Mas. Ada. Oke. Dan jangan lupa minum, ini bukan aqua, ini le mineral. Oke. Kalau aqua pasti biar gak gagal fokus. Oke, media yang pengen konslet. Masih bertemu saya dengan Nur Dunia Kicau, dan jangan lupa bukan